Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, actualité du jour, nerna-yas actualité du jour, ass-akini, asawaḍ yelli, iswi n JSK, s lferḥ d ameqqran i d-qqimeɣ akka yid-wen, akken ad d-nawit kra n yisallen akken nwulef ɣef terbaɛt la JSK, ɣef waddal, ɣef wayen d-iḍerrun i ɣ-yeɛnan, ayen yebɣu yili, d acu kan, ad t-id-nawi s wawal n leɛqel, s la démarche n lebni, mačči d ahuddu. I ass-akini n wass n letnin, 9 novembre 2020, ad neqqimet di lmezwir, ad d-nawit isallen, d acu i d-yeffɣen d amaynut ussan-akini, neɣ ass-akini, akked wussan-akini, ad d-nawi mbeɛd ad tili tegnit anda tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tawim ula d kunwi ṛṛay-nwen, akken nwulef, ad d-tawim ṛṛay-nwen ɣef wayen i d-iḍerrun, ɣef wayen i d-newwi, surtout le sujet principal. Ilaq ad nettɣimat di le sujet-nneɣ, ur netteffeɣ ara, bac akkenni ur d-yettili ara wway gar-aneɣ akka des frictions akken d-ttilint ussan akken d-llant, ussan iɛeddan, acḥal d abrid i d-llant les frictions akkenni. Bien sûr, on les regrette, mais ticki yiwen ad ipusi ar waya, on est obligé de réagir ula d nekkni. Donc, ɣef wayakini, ad wen-iniɣ, ilaq ad neqqimet dans les règles de l'art. D acu i ara d-nawi ass-akini? Aṭas isallen sya u sya i wen-id-ḥawceɣ. Ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, ad d-nwalit isallen yiwen ɣer wayeḍ. Tamezwarut, tessufeɣ-d ass-akini la Ligue de football professionnel, la LFP, yella f uqerruy-is mazal Abdelkrim Medouar, uqbel ad d-ilint les élections, balak ad ibeddel le bureau la LFP akini, yessufeɣ-d belli la commission d'évaluation des stades, neɣ la commission akini, d nettat i yettwalin inurar amek i heggan iman-nsen i la compétition. Donc, ad d-terzu ɣer dakini, tefka-d akkit le programme, tirza ɣer les stades ad ten-twali, anda ara telɛeb la Ligue 1 akked la Ligue 2. Alors, ar daki ar Tizi Uzzu, ayakini ad d-yili ass n 11 novembre 2020, lmeɛna-s s lazekka ara d-terzu ɣer daki, ar wennar umenzu n novembre, anda ad twali annar akini ma iheggi iman-is neɣ ala, ṣṣut icba-d Rebbi yettcuffu kra. Donc, ad d-terzu ad twali annar-agi ma heggan-t-id i wakken ad tili la compétition deg-s. Tger-d tiɣri i la direction, la JSK, akked d wid yettabaɛen tamsalt akini, ad d-heggin la fiche technique n le stade akini, anda diɣenni ad d-ternu la police d'assurance ɣef le stade akini, c'est parce que tlaq l'assurance, anda diɣenni ilaq ad d-ḥeḍren ɣef 10 tṣebḥit des représentants, aṭas n tamiwin, ama d timsulta, ama d la protection civile, la DJS, akked la Ligue de football professionnel, akked la Ligue de wilaya. Donc, ad d-rzun akken ad walin le stade akini, ma yella iwulem bac ad d-ili deg-s temliliyin, d-ilint deg-s temliliyin la Ligue 1 agi ara turar la JSK. Akked temliliyin nniḍen, yezmer lḥal ad d-ilint tiyiḍ, xas yeɛni la domiciliation n la JSK d akini, deg unnar umenzu n novembre. Donc, ilaq ad d-heggin akk ttawil akini, akken teẓram, ḍerrun-d les dégradations i les stades. Donc, c'est pour ça, mkul seggas xeddmen akkagini, ad terzu tesqamut uheggi neɣ amek ara s-nsemmi s teqbaylit, Buzan, inurar akini, amek ma yella ad wejden neɣ xaṭi. Nettkemmil deg isallen-nneɣ. Xas mačči officiel, meɛna ur d-tewwi ara awal fell-as terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel s wudem unṣib ass-akini, meɛna au moins snat tliwa isallen, neɣ deux sources d'information, yiwet tṣeḥḥa mliḥ, imi d Mass Samir Leɛmari i tt-id-yennan, yenna-d ad yili terbaɛt n la JSK testenya la convention-nni tripartite, anda ad yili un expert yettabaɛen timsal, akk d yiwet la direction di la FAF, akken teẓram, d tarbaɛt la JSK kan i d-mazal ur testenya ara ayakini, ur testenya ara la convention tripartite akini, tiyiḍ akk stenyant, ad yili la JSK testenya, ɛla ḥsab akka d-yenna Mass Leɛmari Samir. U tella yiwet la page diɣenni i d-yettawin isallen de bonne source, akken qqaren, tenna-d ad yili la JSK ur tɛuned ara tirebbuyaɛ nniḍen, mačči d takebbanit-nni neɣ l'expert-nni i d-txeyyer la FAF i teqbel ad testenyi, txeyyer-d s yiman-is le contrôleur financier, akka i t-id-nnan, contrôleur financier ara yestenyin, ad yetbeɛ, ad s-yemmel i la JSK amek ara taẓ ar zdat sur le plan professionnel, u diɣenni, bac yiwen ad yestenyi la convention akini, ilaq ad yili sɛan aṭas n ccuruṭat, aṭas les conditions i d-ṭṭalab la FAF bac le professionnalisme ad yaẓ ar zdat, surtout di le domaine la transparence, la gestion financière, d wayen nniḍen. Mazal ad nuɣal ɣer temsalt-agi ar zdat, ad nwali ma yella yella-d wayakini s wudem unṣib neɣ xaṭi. Nettkemmil deg isallen-nneɣ. Voilà, tettwalim-d akka d-twalam akka, d tagi d la marque n la JSK. Uzzu, Uzzu, Tizi Wezzu, Tizi Buzzu. Ihi, akka d-twalam dakini, d tagi d la marque n la JSK. Tewwi-d awal fell-as s un peu plus de détails i d-tewwi la JSK ass-akini di la page Facebook-ines, anda d-tenna i taggara aṭas, aṭas n tamiwin i d-yettekkan indirectement di lmarka-yakini n Uzzu, tenna-d la JSK. La fabrication et le design des équipements ad yili akked yiwet tkebbanit tesɛa amkan di la Turquie akk di l'Afrique du Sud. Ma la fabrication du textile, dakini d yiwet n l'usine, donc la fabrication du textile dakini, donc fabrication textile locale, d acu nnan-d, ad mɛawanen d snat n luzinat, yiwet i la Chine, tayeḍ i la Turquie. U tenna-d la JSK belli ar zdat, donc le projet-akini, tesɛa le projet la JSK ar zdat ad tikipi mačči kan iman-is, tarbaɛt la JSK, ad tikipi uya tirebbuyaɛ nniḍen dakini di tmurt n Lezzayer, daki la région-nneɣ akk diɣenni di tmurt n Lezzayer, ma tessaweḍ ar wayakini. Nettmenni-yas, ɛla kulli ḥal, d ttawil i si tezmer la JSK ad d-terbeḥ ttawilat n yedrimen i s ara tqabel timsal i yuɛren akken teẓram. Nettkemmil. Aql-aɣ dima srid i Tizi Uzzu, anda nettawi-d isallen icudden ɣer la JSK, u diɣenni ad d-nawi ɣef wayen nniḍen, ɣef la CAF, ad d-nawi ɣef la FAF, ɣef la LFP, ad d-nawi aṭas isallen i d-nḥawec ass-akini. D acu kan ayen i d-yerran lwelha, bien sûr, ussan-akini, d ayen icudden la JSK, surtout l'Assemblée Générale élective, anda azekka, normalement, di ṣṣala tameqqrant iwumi qqaren CLS, yettabaɛen la direction de la jeunesse et des sports, yezmer lḥal din ara d-tili l'Assemblée Générale élective, anda ad xeyyren aselway n le comité, le club sportif amateur n la JSK. Donc, tamsalt-akini, bien sûr, ad d-tili seddaw leɛnaya n la direction n la jeunesse et des sports, donc, tanemhalt n ilemẓiyen d waddal, dakini, n lwilaya n Tizi Uzzu. Donc, d nettat seddaw leɛnaya-s ara d-yili lvuṭ, d nettat ara t-itabaɛen. Donc, llan kra iɣeblan i d-iffɣen, ama di la presse, ama di les réseaux sociaux, i d-yeqqaren belli il y a un risque d'irrégularité, llan wid ara d-yilkin ad vuṭin, alors que ahat ur sɛan ara lḥeqq ad vuṭin. Ɛla ḥsab akken i d-iwwi yiwen uɣmis ass-akini, normalement, Compétition neɣ le Buteur, yenna-yak belli aɣlif ilemẓiyen d waddal, le directeur de la jeunesse et des sports, Mass Ɛaziz Ṭahir, iwekked-d belli timsal ad ddunt akken ilaq, neɣ mulac ur testeɛrif ara s wayen ara d-iffɣen di l'assemblée-akini. Donc, axir imdanen ad lḥun di tin n leɛqel, ad lḥun dans la légalité. Win ara d-iffɣen, d netta ara iqablen tilufa. Akken teẓram, yella Ayat Mulud, yella Zeɣdud akked Ḥamisi, tlata n yismawen i d-yuɣalen s waṭas ussan-akini, i d-yeqqaren belli d wiki d les candidats officiels. La communication txuṣṣ cwiya di temsalt-akini, parce que nwala tama ara d-communiquin officiellement le club sportif amateur, ur nessin ara site-ines ma yella neɣ xaṭi. Donc, ulac wa yecommuniquin, c'est une gestion, la communication, kul yiwen ihedder ɣef yiman-is. Donc, normalement, llan tlata les candidats. Sami Idras yellan d aselway ɣef le club sportif amateur acḥal iseggasen ayagi tura. Netta dayen iqeddem-d le bilan moral et financier u tqubel-it l'Assemblée Générale ass n 3 novembre akka iɛeddan. Donc, netta dayen ad yettixer. Tura, win ara d-iffɣen, ad d-iffeɣ azekka, ɛla ḥsab isallen i d-iffɣen, la campagne électorale tuẓ mliḥ ar zdat, imahat azekka, ncallah, nettmenni kullec ad iɛeddi akken iwata. Ilaq la JSK tuḥwaǧ lehna bac ad taẓ ar zdat, tuḥwaǧ lemɛawna, kul yiwen ad iɛiwen wayeḍ, bac ad aẓen ar zdat, u wamara ccedda. Nettkemmil lexbarat-nneɣ, isallen-nneɣ, akkagi srid seg Tizi Uzzu. Maǧid Yunsi i d-yekkan di le Top Chat, d ṣṣeḥ, akka nekni tura akka, ay at wakkin d at wakka. Tanarit, ay at Rebbi, ad terbeḥ la JSK, akka i qqaren zik, qqaren ay at wakkin d at wakka, akka nekni tura akka, Tanarit ay at Rebbi, umbeɛd ad d-tiniḍ d acu i tebɣiḍ, ad terbeḥ la JSK. Donc, nettkemmil deg isallen-nneɣ, tikkelt akini ad d-nawi ɣef tuɣalin ɣer uheggi neɣ la reprise des entraînements n yimyuraren n la JSK akked le staff technique dagi deg unnar umenzu n novembre i d-yellan tameddit akini, anda iɣab Ḥemrun, axaṭer yesɛa kra iɣeblan, ilaq ad idawi, azekka, ɛla ḥsab akken d-tenna taywant n la JSK, neɣ la communication n la JSK, tenna-d azekka ara yesɛeddi des examens, bac ad d-ibin d acu i t-iqerḥen, les éducateurs, ɛla ḥsab akka i t-id-nnan. Ma d Ben Cɛira yellan yeɛya ussan akini, donc, ǧǧan-t ad yesteɛfu akken ad d-yuɣal Ben Cɛira, teẓram i d-yewwin yiwen but icebḥen ussan-agi iɛeddan contre le Nehd normalement. Yiwen but ifazen s waṭas. Nettmenni-asen ḥellu i sin yid-sen, am Ḥemrun, am Ben Cɛira. Nettmenni-asen ḥellu s lɛejlan, wa d-uɣalen ɣer terbaɛt-nsen, terbaɛt-nneɣ s lxir d lehna. Nettkemmil. Bonne nouvelle i Zelfani, Zelfani, asleɣmay n la JSK, ad yili, ad tili, yella ṭṭmeɛ. Voilà, il y a de l'espoir bac ad irégli tamsalt-is, imi d-yella lejmaɛ, yella-d lejmaɛ ussan akini gar imḍebbren n la CAF akk d imḍebbren yettabaɛen tamsalt akini, le DTN n tlata tmura, tin n Lezzayer, Tunes akk d Lmerruk, anda tanemhalt neɣ la direction concernée, la CAF, tdisidi-d bac ad fetḥen les sessions de formation, la licence CAF A, axaṭer blokint tmura-yakini acḥal ayakini. Donc nnan-ak, décidin-d deg wussan i d-iteddun ad d-ilint les sessions de formation pour licence CAF A, anda ula d Zelfani, soit d inscrit dakini di Lezzayer, soit di Tunes, puisque daki yettili ad inscrit dakini. Donc, timura-yakini ilaq ad d-qeddment un dossier anda llan tmanya les critères, ɛla ḥsab akken t-id-nnan, bac ad d-ikkin, bac ad d-ilint les formations akini. Umbeɛd ad d-rzun des inspecteurs n la CAF de façon inopinée, c'est-à-dire mebla ma xebbren-d, bac ad sɛeddin ɣur-sen, wa ad walin les sessions akini amek i ttɛeddayent. Voilà, donc, c'est une lueur, une grande lueur d'espoir bac ad tefru temsalt n Zelfani i tettwalim akka dakini, neḍmeɛ ad tefru temsalt-is s lɛejlan, wa ad aẓen ɣer zdat di temsalt akini. Nettkemmil. Iban-d tameddit akini wi d wi ara urarent trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer di les compétitions africaines. Lmuludya n Lezzayer ad turar akked Buffle de Bourgou, neɣ Izgaren n Bourgou, le Bénin. Voilà, les buffles, les buffles, izgaren-nni ameqqran iǧehden, c'est ça le buffle. Neɣ le buffle, ur ẓriɣ ara la prononciation-ines makkagi, les buffles de Borgou, le Bénin, tmurt n Bénin. Ma d CRB ad turar d Nneṣr n Libya, Libya kan à côté-nneɣ, donc voilà wid wara turar. Ma d la JSK akked l'Entente Sétif, akken teẓram nutenti, elles sont exemptes le premier tour, meɛna i tura ad ẓrent à peu près wid wara urarent. Donc la JSK ad turar d win ara irebḥen, win ara ikalifyin gar Yilin Olympique akked l'US Gendarmerie Nationale n Niger. Voilà. Ad turar yiwen deg-sen, wara irebḥen timlilit akini, Yilin Olympique akked l'US Gendarmerie, donc n Niger. Yilin Olympique akini, c'est le Mali. Le Mali, d akini ula d nekkni d lǧiran akini-nneɣ ar d akessar. Voilà, d wikini ara yuraren, donc ma d Sṭif, Sṭif ad turar, ula d nettat ur turar ara le premier tour préliminaire, ad turar ar zdat, d win ara irebḥen gar Kamsar n la Guinée akked Renaissance n Tchad. Yiwet i trebbuyaɛ akini, ama d Kamsar neɣ d Renaissance, win irebḥen deg-sen, d nutni ara iqablen, ara tqabel terbaɛt n Sṭif. Nettmenni i trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer, bien sûr, ad rebḥent u ad aẓent ɣer zdat. Nettkemmil. Ad nuɣal tura ɣer l'équipe nationale, les Verts, Lxeḍra, voilà, Lxeḍra. Donc l'équipe nationale atan tebda stage-ines di Sidi Musa, anda tesɛa la FAF, yiwen n centre dinna ultra moderne. Donc ttheggin dinna uqbel ad uraren ass n 12 juillet akini, donc ass lexmis, normalement, ma ur ɣliṭeɣ ara, deg unnar n 5 juillet, meɛna à huis clos contre le Zimbabwe. Anda terbaɛt Lezzayer, ma terbeḥ, ad tkemmel di le statut-ines, acḥal ayagi ḥedda, 20 temliliyin ur texsir ara deg-sent. Donc, ilaq ad tkemmel le record akini. En même temps, donc, ad terbeḥ contre Zimbabwe, iɣur ara terzu ass n 16 novembre, match retour. Voilà. Tout est strict à cause n waṭṭan akini Covid-19, strict, même la presse ur tḥedder ara, ḥaca la télévision algérienne akk d les radios, même la déclaration n l'entraîneur Kamel Belmadi ad d-tili s ttawil n la FAF. Donc, une vidéo n la FAF, umbeɛd dinna kul yiwen ad ixdem, ad ikemmel, ad ixdem lxedma-s ɛla ḥsab n wayen ara d-yini. Donc, ur tettili ara conférence de presse anda yiwen ad yesteqsi ɣef kra n temsal, balak ur d-ttbinent ara. Donc, ur d-yettili ara wayakini. Voilà, malheureusement, akka, le Covid, c'est normal, diɣen quelque part, parce que le Covid atan yettnerni s waṭas, ad nuɣal akka ciṭuḥ ɣur-s. Nettkemmil. Ad nuɣal ɣer le Covid, yettnernay tmurt-nneɣ, atan yettaẓ ar zdat. Ass-akini, 642 yemdanen i yuḍnen gar yiḍelli d wass-a di tmurt n Lezzayer merra. D ayen yettxewwifen, aṭas isallen i d-yettawin ɣef wayakini, aṭas llan diɣen i lmuta, ad iḥudd Rebbi, ncallah, ad yekkes waṭṭan-agi s lɛejlan, telha lemḥadra, telha lemḥadra, telha lemḥadra, ad t-id-neqqar, ad t-id-nettɛawad. À partir uzekka ɣef 8 n yiḍ, ad yebdu le confinement di 29 lwilayat, ɣef 8 n yiḍ arma d 5 n ṣṣbeḥ, akken ɣef teɣzi n 15 n yum. Donc, ilaq ad tḥadrem, ur tteffɣem ara. Bon, bien sûr, mačči d aṭṭan, tagi la réglementation, nnan-d yimḍebbren ur ilaq ara tuffɣa. Donc, ur ilaq ara tuffɣa, axaṭer ma ulac diɣen win ara yeffɣen kan kan bla ssebba, yezmer ad ixelleṣ aprusi, donc, ad ixelleṣ aprusi umelyun, mačči d akellex, 10 000 dinars, win ara yetɛeddin ɣef lqanun-akini. Donc, ilaq, yelha leḥder diɣenni, d acu d-yewwi umelyun zdat yiwen ad idawi, ad yeṛwu lmeḥna, ad yazzel, yezmer ad yemmet, bɛid ccer fell-awen, fell-aneɣ, ad d-yefk Rebbi ccfa i imuḍinen, ad yerḥem Rebbi wid yewwḍen leɛfu Rebbi, u ad d-yefk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Di yeffeɣ-d ass-akini s ttawil, nwala, nesla-t-id, neɣ nwala-t-id di radio, la page Facebook n radio n Tizi Uzzu, d-yeqqaren belli Texlili, ass-akini, taɣiwant-akini, décidin akken ad fetḥen, akken ad ɣelqen axxam n tɣiwant neɣ le siège de l'APC, xaṭer llan des cas le Covid akini, bac ad yeḥbes waṭṭan akini, bac ur d-tḍurr ara wiyaḍ nniḍen, ladɣa wid d-irezzun ad d-ssufɣen lekwaɣeḍ, alamma ḥlan, alamma tban-d, tufrar-d tafat deg umkan akini. D wikini i d isallen i wen-id-ḥawceɣ ass-akini. Neqqim-d akka yid-wen azal n 30 dqayeq. Tura ma tebɣam ad d-ikim asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ mazal, mazal, mazal une petite photo bɣiɣ ad awen-tt-id-sɛeddiɣ, tessefraḥ, yeɛni, ɛla kulli ḥal, xas yella-d lqerḥ ussan-akini, imi tewweḍ leɛfu Rebbi Nna Ɛelǧiya, yemma-s n Meɛtub Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi, d tteswira-yagi d-yeffɣen anda Malika Meɛtub akked Nadia Meɛtub ttbinent-d afus deg ufus, d ayen yessefraḥen, imi ara twaliḍ akkagi, lqerḥ yesdukkel-itent d lɛali, ncallah ad kemmlent ar zdat, ad yili lferḥ gar-asent, d ayen i d-nettmenni. Voilà. Donc, nettkemmil, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad fetḥeɣ, le micro est ouvert, wi bɣan ad d-yessiwel, wi bɣan ad d-yekki, aql-aɣ dakini yid-wen. Asawaḍ ɣur-wen. Icba-d Rebbi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, balak ur tebɣam ara ad d-tawim awal, ur ẓriɣ ara acuɣef, neɣ ur tessawḍem ara ad d-tkecmem s Viber. Balak nesɛa des problèmes akkagi, winat, le Viber, xas teqwam, walaɣ-ken, Allah ibarek, tɛeddam 100 i d-ikecmen yid-neɣ, donc ur tessawḍem ara, balak ad d-tessiwlem. D acu, ad wen-iniɣ kan, timlilit azekka, akken nwulef, chaque fois yella kra, ad t-id-nawi, ad t-id-nawi.